Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa'da tatil nedeniyle koronavirüsle ilgili rakamlar pek çok ülkede düşük gösteriliyor. Bunun yanı sıra bazı ülkelerde bu rakamlar aynı şekilde devam ediyor. Genel tabloya baktığımızda maalesef koronavirüsün çok hızlı bir şekilde yayıldığını gözlemleyebiliyoruz. Şu anda hemen hemen bütün ülkelerde baskın mutant olarak Omikron denilen mutantın yeni varyantın değerli izleyicilerimiz baskın halde öne çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Bunun anlamı şu, özellikle Ocak 15'ten sonra durum daha da ağırlaşacak. Mevcut vaka sayılarıyla ilgili olarak Federal Almanya'nın yeni Sağlık Bakanı enteresan ve bir o kadar da düşündüren bir açıklama yaptı ve bu rakamların gerçekleri yansıtmadığını söyledi. Bunun anlamı bir diğer ifadeyle şu: bakan koronavirüsle ilgili olarak ifade edilen rakamların az olduğunu ve net bir sonuca ulaşabilmek için bu rakamların da mutlak surette daha doğru düzgün bir şekilde sisteme kaydedilmesi gerektiğini söylüyor. Bildiğiniz üzere Sağlık Bakanlığı'na danışmanlık yapan Robert Koch Enstitüsü de bu konuyla ilgili olarak bazı hastanelerin ve sağlık kuruluşlarının doğru düzgün bir şekilde bu koronavirüsle ilgili rakamları, istatistikleri sisteme girmediğini, bu nedenle de net bir şekilde rakamların ifade edilmediğini söyledi. Değerli izleyicilerimiz, bu Almanya için gerçekten çok düşündürücü bir durum. 100 yılda bir meydana gelen böylesine büyük bir salgında dahi rakamların tam olarak ifade edilmemesi tabii ki bu hastalıkla mücadelenin de ne kadar başarılı olduğunu ya da bu işi yürüten insanların ne kadar başarılı olduklarını da bize gösteriyor. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'ya baktığımızda 100 bini geçen vaka sayısı, İngiltere'de aynı şekilde pek çok ülkede rakamlar çok hızlı bir şekilde artıyor, ilerlemeye devam ediyor. Almanya'da içinde bulunduğumuz günlerde rakamlar 20 bin olarak vaka sayısı gösteriliyor, ancak tatil nedeniyle sisteme giriş yapılmadığı test sayısının da neredeyse %60 oranında düşürüldüğü ifade ediliyor. İnsanlar bir taraftan canıyla mücadele ederken, sağlıklarını bir şekilde korumaya çalışırken birilerinin tatil var deyip sisteme bu rakamları girmemesi ve gerçek tablonun ortaya çıkmaması yine Almanya için bana soracak olursanız utanç verici bir durum. Bu yeni göreve gelen Federal Sağlık Bakanı aslında Merkel döneminin saklanan gerçeklerini tek tek ifade ediyor. Geçtiğimiz günlerde de söyledi. Mart ayına kadar yetecek elimizde sıvı yok dedi. Bunun yanı sıra Almanya bu Novavax denilen firmayla bir anlaşma yaptı ve yaklaşık 1 milyon adet hap satın aldıklarını ifade etti. Yani bu bakan şunu söylüyor Türkçesi: geçmişte bu iş yanlış yönetildi. Açıklanan pek çok veri doğru değil. Şu anda da bu rakamların doğru olduğuna inanmıyorum diyor. Şimdi bir taraftan böyle bir gerçek var, bir taraftan da insanlar artık yeter, bir an önce eski hayatımıza geri dönmek istiyoruz diyor, bir an önce bu işten kurtulmak istiyor. Haklı olarak hepimiz aynı durumdayız. Ancak sağlığımızı emanet etmiş olduğumuz insanların bu bizim için söylediklerine ya da yaptıklarına baktığımız zaman bu insanların eline kimseyi Allah düşürmesin demek geliyor içimden. Çünkü bakın, deneme yanılma yöntemi ya da aç kapa oyunundan başka bir şey yapmıyorlar. Bir tarafta bu sıvılarla bu işler bitirilecek dendi. Görüyoruz ki vaka sayıları şu anda geçen yıldan neredeyse aynı seviyeye geldi. Almanya Federal Sağlık Bakanı çıkıp diyor ki bazı eyaletlerde, hastanelerde, özellikle de yoğun bakımlarda yer yok, biz hasta nakilleri yapıyoruz diyor. 1-1,5 yıl geride kalmış. Bu zaman zarfı içerisinde hala aynı şeyleri konuşuyorsak, hala geçen yılki vaka sayıları şu anda konuşuluyorsa bilin ki ortada bir başarısızlık var demektir. Özellikle Merkel döneminde ve Merkel'in Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın bu konuda başarılı olduğunu benim söylemem mümkün değil. Şimdi görüyoruz ki Almanya yeni bir sürece girdi. Özellikle Ocak ayının ikinci haftası itibariyle tablonun daha da ağırlaşması bekleniyor. Bu arada çok sayıda vatandaşımızın Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Belçika gibi yoğun olarak vatandaşlarımızın yaşamış olduğu bölgelerde koronavirüse yakalandığı yönünde haberler alıyoruz. Bunun yanı sıra hayatını kaybeden yine çok sayıda vatandaşlarımız var. Allah'tan hepsine rahmet diliyoruz. Hastalıkla mücadele edenlere de Allah'tan şifa diliyoruz. Ancak durum gerçekten çok kritik. Görüyoruz ki sağlık sistemleri Avrupa'nın gerçekten yeterli değil. Hastaneleri, doktorları ya da tıbbi ekipleri bu işi bir şekilde kurtarmaya çalışsa da bilgileri, deneyimleri ya da mevcut oldukları şartlar yetersiz değil. 1,5-2 yıl oldu geride bıraktık koronavirüs neredeyse başlayalı. Hastane yatak kapasitelerini tek bir şekilde arttırmadıklarını, aynı şekilde bu hastane yataklarının durduğunu, 3 gün içerisinde bu yoğun bakımlarında dolacağı yönünde haberler alıyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar, yani böylesine büyük bir pandemiyle, böylesine büyük bir salgınla mücadele ediyoruz diyorlar ama arka planının boş olduğunu, yani bu sözlerinin altının dolu olmadığını çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliriz.
Omikron dediler kıymetli izleyicilerimiz. Omikron da geldi. Şimdi benim merak ettiğim enteresan bir durum var. Acaba Ocak ayından sonra Omikron'dan sonra hangi mikronu çıkartacaklar ya da hayatımıza hangisi girecek? Delta, Brezilya mutantı, Hindistan mutantı işte vesaire derken arkadaşlar şimdi Omikron diye kucağımızda yeni bir mutantımız, yeni bir virüsümüz oldu. Ben bu zaman zarfı içerisinde Profesör Doktor Uğur Şahin hiç görmüyorum. Omikron'la ilgili olarak son zamanlarda çıkıp ya benim sıvım şu kadar koruyor, bu kadar koruyor gibi açıklama yapmadığını, yine eşi Sayın Özlem Türeci'nin de ortalıkta olmadığını gözlemliyoruz. İşte ister istemez önümüzdeki günlerde tabii ki ortaya çıkacaklar ama ne diyecekler biliyor musunuz? Biz yeni bir sıvı bulduk, hayırlı uğurlu olsun. Omikron'la ilgili olarak biz bu sıvıyı değiştirdik, alın size yeni bir sıvı diye devlet başkanlarına ilk mesajı basın yoluyla verecekler. Bu devlet başkanları ya da sağlık bakanları da gidip bunlarla masaya oturarak yeni anlaşmalar imzalayacak. Süreç bu arkadaşlar. Daha önce olduğu gibi 2022 yılı itibariyle hepimiz göreceğiz ki yeni bir sıvıyla tanışacağız. Yeni haplar vesaire derken insanlık bu koronavirüsten öyle kısa zamanda 1-2 yıl içerisinde kurtulacağı benzemiyor. Üzülerek bunları ifade ediyorum ama benim burada sitemim arkadaşlar bu işi çözmekle görevli olan bilim insanlarına, siyasetçilere, bakınız bizim sağlığımız bu, özellikle bu siyasetçilerin elinde adeta oyuncak haline gelmiş vaziyette. Biri kapatıyor, biri açıyor, vaka sayılarına bakıyoruz, her şey artıyor. Bir taraftan böylesine önemli bir durumda bakın Almanya'nın vaka sayılarının doğru düzgün bir şekilde sisteme girilmemesi, yani açıklanan bu rakamların doğru olmaması bile bir istifa nedenidir. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani sen sağlık kuruluşlarına söyleyeceksin kardeşim, aynı kapasitede devam edeceksin. Aynı şekilde sisteme gireceksin. Ama bakıyoruz arkadaşlar doktor sorunu ciddi anlamda yükseğe çıkmış vaziyette şu anda Almanya'da. Yani genel anlamda bir sağlıkçı sorunu var. 1,5-2 yıldır hep aynı şeyi söylüyorum ama kusura bakmayın gerçekten sinirlenmemek eldedir. Ya kardeşim 1,5-2 yıl içerisinde sen ekonomi müsait neden başka ülkelerden insanları, sağlıkçıları almıyorsun? Arkadaşlar Almanya'ya gelebilmek için 1000 tane şart istiyorlar. Yok Almancan bilmem hangi seviyede olacak. Yok bilmem şu şartları taşıyor musun? Şu kadar tecrüben olacak vesaire vesaire vesaire. Tabii ki kimse gelmek istemez kardeşim. Sağlık sistemi öyle bir bozuk ki Almanya'da mevcuttaki doktorların pek çoğunun Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'ya gittiği yönünde haberler alıyoruz. Yani bu işi doğru düzgün bir şekilde yönettiklerini ben düşünmüyorum. Bilmiyorum bu konuyla ilgili olarak sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen siz de görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bize iletebilirsiniz. Ayrıca gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa da yine bunları gerek videolarımıza gerekse kanalımızın Instagram ya da Facebook hesabı vasıtasıyla bana ulaştırabilirsiniz.